wing. Sí, mommy's brilliant. America. Como toda familia de guacamayos, like all of the macaws family. Son hermanos, they're brothers. Y aquí tenemos en Guadalupe, here we have them flying. Very, very powerful. In the naturaleza vuela en pareja, in pairs. Es el segundo guacamayo más grande del mundo. It's the second biggest macaw in the world. Y su peso es más de 1 kilo and they weigh over 1 kilo. Pero son aves muy tímidos, but they're very shy birds. Y cada vez hay menos en la naturaleza. And each year there are fewer in the wild. Entonces tenemos que cuidarlos. You really do need to look after these birds. Mind your heads once again, cuidar sus cabezas. Muy bien. Con Pluton Irano en Guadalupe. We're carrying with Pluton Irano in free flight. Nuestros hermanos, our brothers. Y aquí tenemos. Here we have Samba. Nuestro se llama. Our se llama Samba. Her name is Samba. Y vamos al último guante para Pluton Irano. We'll now make the last flight for Pluton Irano. Adios, tattoos, Pluton Irano, guacamayos, rojos. Y a les ver este Dreaming Macaws. Y aquí vamos. Muy bien. Hace más tiempo caminando que volando. They do spend most of their time walking as opposed to flying. Y usa este patas tan largo para saltar. And they do use these very long legs for jumping. Muy bien. Go. Cazar, hunting, correr, running, or walking. She's never ready in a rush, don't worry. Nunca tiene prisa. Otra vez su pico tiene mucha fuerza. Once again, como muchos aves, their beaks are very powerful. Oh, mini. Go. Tiene ojos azules. Se llama Sabita. Y vamos a continuar. Let's continue. Con twos that are completely black. Fíjense en su collar, take note of her tail. Mucho más corto como the other guacamayos, much shorter than the other macaws, y de forma redonda and of a round form. También su vuelo es diferente como the other guacamayos. Also, her flight is different to the other macaws family. Entonces vamos a poner vuelo otra vez. Let's put her in flight again para ver este colores, to see her colors y la forma de volar. Y vamos a continuar con nuestros palomas. Vamos a continuar ahora con otra cacatúa, with another cockatoo. Aquí tenemos, here we have Cora, nuestro cacatúa alba, our white cockatoo, or the umbrella cockatoo. Ahora puede ver diferencia entre una cacatúa y otra. You can now see the difference between one cockatoo and another. Es mucho más pequeño. You gonna go? Hold your hand out? No? Oh, okay. Venga por aquí. So she's much smaller, solo tiene dos colores, only has two colors, amarillo y blanco, yellow and white. Su peso más o menos 500 gramos, weighs around about 500 grams. Peso de crisis casi 1 kilo. Crisis weighs around about 1 kilo. Son aves que pueden open their own cages than the other macaws, but still very, very powerful. Aves que aprenden a hablar muy rápido. They do learn how to speak very, very quickly. Pero también aprenden a gritar, but they do also militar. Our military macaw se llama Fragile. His name is Fragile. Okay, fíjense en su collar, take note of his tail. Mucho más largo que the cacatúa, much longer than the cockatoos. He's Fragile, gusta todo el mundo. He likes everybody, okay? Muy bien. ¿Quién quiere ayudarme? Would like to help? Do you want to help me? Do you have a go? Come on then. Otra vez son aves que pueden vivir hasta 50 o 60 años. Again, these birds can easily live up to 50 or 60 years. Por aquí, over here, ¿quién quiere ayudarme? Venga, vamos. Yo. Plumas en su cabeza o cuello, has no feathers on his head or neck. Vamos a correr, let's go for a run. Vamos, tío. Venga. Muy bien. Son aves muy ágiles, very, very agile birds. ¡Arriba!
y tiene una envergadura más o menos de 3 metros. Wingspan is around about 3 meters. Ahora encima la gente por ahí. Peso puede llegar hasta 8 kilos. They can easily weigh up to 8 kilos. Y el macho normalmente es más grande. The males are normally bigger. En la naturaleza puede veis comiendo con otros carrioneros como buitres. In the wild, you'll see them eating with other carrion eaters like vultures, but they're a member of the stork family. Otra vez, como puede imaginar, sus picos tienen mucho fuerza. As you can imagine, their beaks are very powerful. Y ahora, vámonos para casita. Now, let's go home con nuestro Malibu. Our Malibu. Aquí tenemos tigres. Y ahora, now, mira arriba. Look up. Último vuelo libre. The very last free flight. Nuestros guacamayos militares, militimacos. Y nuestros leones blue and yellow macos. Con nuestros guacamayos militares y guacamayos escalatas, scalamaco. Mira arriba, look up. En vuelo libre, hunters flying freely together. Guacamayos militares, militimacos, nuestros leones blue and yellow macos. Guacamayos escalatas, scalamaco. Y con este último vuelo, with this last free flight, el mira arriba, look up, nuestros dos águilas, 2 eagles above us. Ok, muy bien, voy por Toby, look up, mira arriba, águila, escalada, planchas de eagle, Toby. Ya viene, mira por su derecha. Look to your right hand side. Dos águilas más, 2 more eagles. Keep looking. Por su derecha, right hand side. Nuestro picado de cola blanca, white tailed, sea eagle. Segundo picado de show. Animes encima de la montaña. Aquí tenemos nuestro picado de cola blanca, white tailed sea eagle. Vamos, mujer. No. Animes tenemos encima de la montaña, above the mountain, es Animes, águila, rapax. Mira aquí, por su derecha, right hand side. Picado de cola blanca. ¡Lota! ¡Nuestro picado de cola blanca! Dale, vale. Ok, un águila más, 1 more eagle. Vamos a ver, detrás de ustedes. Look behind you. Último picado de show. Arriba ahora, now look up. Hembra, female. Águila rapax, step eagle. Último picado de show, last dive of the station. Casi. A ver si gira otra vez, this is going to turn one more time. Sigue detrás de ustedes, still behind you. Parece ahora, maybe now. Ahora sí, look up. Hey. Vamos a ver si ella va a entrar. Let's see if she's going to join us. Última oportunidad, very last chance. Hembra, female, águila, rapax, the step eagle. Ahora sí, now yes. Look behind you. Vamos, nana. Vamos, muchacha. Ahora sí. Aquí tenemos. ¡Árabes! Y con este último figure with this last time, el show ha terminado. The show is finished. Muchas gracias. Thank you very much. Ahora, now, si quieren una foto con Tanga, nuestra hembra americana, o con nuestro pavo real, solo